Ó Ruáingga zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 8 tarík, 7 mac, 2024, hás gorí hár uggwá Ruáingga zati báiyaindóre aros gorá zadde. Zedún niki mor Ruáingga zati báiyain ókkol Arkanor zobinor cóhidolla bóli, jihadolla bóli thoço asé baár decót, hár uggwá báiyaindóre duar aros gorá zar. Añárar amirolla dua goríyum, hár uggwá báiyainde, hár ottór mazé, fáithor mazé tíaibolla bóli, fáithot zaibolla bóli, añárar amir toiyar ói táke, mojnun ói táke, Ruáingga zatir hók faibolla bóli. Ze añárar amiroré Allah subhanahu wa taalaye kudurotir nosrot ókkol gorí sehátot ar elómor mazé yián gorónor mujahidin báiyaindólla añára becá becí dua goríyum. Allaró nosrot ókkol añárar báiyaindór fúañti tákibolla. Añára ze ze báiyainde arzule thorofle así Arkanor zobinor jihadolla bóli, hé báiyaindóre hás gorí duar aros. Onora hár uggwá Ruáingga zati báiyainde dase dua goríba. Arkan Ruáingga Salvation Armyr murubbi ókkololla ar fáithar ókkololla. Ze Arkanor zobinor hókore faibolla, añárar Ruáingga zatir hók bonibolla, añárar freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Army zeddúr karfi gorá foré, eddúr karfi loi nizor zanoré dibolla bóli toiyar ói giyói, alhamdulillah. Añára hár uggwá Ruáingga zati báiyainde dua goríyum, freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Armyr amirolla ar zedún niki kaidiin ókkol asé, zedún niki fighter báiyain ókkol asé, edúnolla añára hár uggwá Ruáingga zati dua gorí zaiyum bóli acá ummid rakí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.